Carlos Bislip den studio tene. Carlyle Bislip. Hermano, felis tardi. Halo diki dilanti aki. Pasobra bo mesa ora di músika i stimashon pa siña nos muchanan kiko ta músika, nos tin ku papia di bo. Bo mesa na Aruba tin ta ta nos por konta riba nos dede kuantu hende tin interes pa siña muchanan toka un instrumento i bai dilanti na finalmente presenta un konsierto tambe den Kas di Kultura manera semper. Pero Vakansi a kuminsá, bosan ta preparando tambe pa eduká e muchanan den temporada di vakansi? Sí, ta asina aki ku mi ta organisando mi drum camp un bia mas desde aña 2009, ta e promé bia ku mi hasiele. Anto, ya, trahando riba dje, buskando e sostenedornan, e ouspisiadornan, anto, ya, e Awo a seka boso kinanan pa e ultimo tag di hendenan ku no por no por ta no a tende di dje ainda ku nan por tende di dje. Ya, kiko presis e ta, kon e koki tin ka den otro, splika nos. Wel, mi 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 ta duna e e camp ta kuater siman largu, no? Sinku dia pa siman, tres tres ora pa pa dia. Ke men di ocho ora i mei pa diesunora i mei diesunora i mei, djaluna pa djabièrnè e ta kuminsá Djaluna awo, dia 11 di juli, anto e ta kore te dia 5 di augustus, anto riba dia 6 di augustus nos tin un presentashon den Kas di Kultura. Ya, ah, e ta kaba ku un presentashon? Sigur no, pasobra e mi mi ke demostrá na e mayornan, òf e muchanan ta bai demostrá na e mayornan kiko nan a siña atraves di e e kuater siman. Kuater siman, i bo ta sinti ku e momento ya kaba nan ta kla pa suta un drum? Wel, nan ta toca diferente instrumento di percusion. Esey ta e, e, esey ta, esey ta kico mi ke trece padilanti, pasobra percusion no ta solamente drum set. E ta drum set, percusion, diferente manera, diferente tipo di instrumentonan. Entonces no ta conga, timbal, drum set so, nan ta siña diferente cos. Nan ta siña lesa muziek tambe. Lesa. Si. Hasta bo di toca drum bo tin cu. Claro, ka, si, e ritmo no, bo tin cu siña, bo tin cu siña e, e, e nootnan no, pa bo sa ki ora bo tin cu toca no. Ki ora bo tin cu toca, anto ki ora bo tin cu keda ketu y ki ora bo tin cu drenta bek, pasobra toca ta facil. Segun mi tocamento di drum ke con ei ta un forma di baha stress tambe. Wel, tin hende ta us'el pa, pa esei no, tin hende ta us'el pa esei, si, si. Awor, Kon por yega na bosnan? Un mayor ku ta interesá pa su yu siña toka un di instrumentonan aki, abos tin tur kos te nan, no? Sí, no, no. E mucha, e mayor ku ta interesá pa su yu bin e drum camp, tin ku gewoon yama mi na sinku nuebe dos, seis kuater kuater nuebe, òf bo ta bai riba mi Facebook page Carlos Bislip, anto bo ta manda mi un inbox, mi ta kontestá bo. Anto, ya, e ta kosta. Originalmente, skucha bon, mi ke odientenan skucha bon, originalmente e prijs ta, òf e prijs ta sinku shen florin, pero mi a haña sosten di komersio, mi a haña sosten di instansianan ku mi por a duna kasi tur hende un deskuento di di 300 florin. Entonces awor e camp pa un luna largo ta kosta bo 200 florin so. Hopi bon. 200 florin so. Men, donan bo ta ripiti e numero un biaha bo numero di telefon. 592 6449. Ke men, si bo si bo ke pa bo yu siña toka un instrumento, siña toka perkushon, toka drum, etcetera, shownan ta bo chèns pa bo laga bo yu bin disfrutá, siña algo, toka un instrumento i final siña bo tambe òf mustra bo, mustra bo kiko el a siña durante kuater siman kaminda si ke nan ta hendenan ku ta stima duna lès di muzik. Anto i i i mi ta kere ku bo tin ku gun nan tambe pa e trabou ku nan ta hasi, e tempu ku nan ta dediká i e kalidat di lès ku nan ta duna. Esei pa mi ta importante tambe, e kalidat di lès ku nan ta duna ku na final e muchanan ta sali ku gana di sigui. Bo sa, bo sa ki Speed, no tur mucha ku bin e camp ta sigui den muzik, no? Pero a traves di añanan mi a wak E algun di muchanan, pasobra den e e nan ta siña diferente kos. Besides muzik, nan ta siña kon pa kon pa ta un mentor na e otro muchanan. Por ta por ta un mucha ku ta kèch un kos hopi lihé, e ta yuda e otro mucha ku no ta kèch muchu lihé. Nan ta siña leadership skills, nan ta siña problem solving. Nan nan tin ku siña den e camp, bo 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 ta siña diferente kos. Anto algun di e muchanan a bira mi asistente den e otro proyektonan. Cas di Cultura ta wak, Cas di Cultura su crew ta wak. Kon nan ta traha, e mucha, algun di mucha nan e ora bai bira bai den e technical crew di di Cas di Cultura. Nice. Dus dus bo bo ta siña diferente kos, no? Ant pero varios di e muchanan ku a nan a kuminsá den e camp a bai studia muzik. Mane awoki mes tin un ku ta bai ku a ku el a el a bin serka mi na 2013. Anto e aña ke e ta bai studia afó. E ta bai na na Louisiana. El a bai el a hasi audition, el a gana tres scholarship. Pero bo sa ta un relashon di kasi dies aña no. Bo ta wak ku nan di mucha, nan a bira young man, nan a bira hòmber. Bo sa, anto dus e e no ta solamente bo ta bin les pero bo ta krea un amistad no, pa bida no. Claro, hopi bon. Well, éxito Carlyle ku boso trabou, tremendo trabou ku boso ta hasi. Mi ta aprecia loke boso ta hasi. Y sigui tene mucha aki activo, pasobra awendia ta mas importante. Hopi importante. Bo sa mane e bo ta wak tanto cos ke muchanan no tin direccion awendia, pero ami tin e ehempelnan ku muchanan ku a bin les, dor di bin les nan no ta riba kai ta haciendo cos di mal mucha. Muchanan ku ta biba den un bario hopi vulnerabel. Pero nan ta memedico pero nan no a cay den nada de cone nan pasobra nan ta bin les di muziek djasabra nan ta na muziekschool tres ora pasobra nan ta siña un les otro les asina bo sa dus dus e e anto durante siman nan mester practica na cas dus nan no tin tempo of ni interes pa pa haci cone pasobra nan ta bezig no anto esey ta hopi importante muchanan mester keda bezig sanamente no. Ya. Wel éxito, hermano. Dank, Speed, danki pa e oportunidad y Patrick abo tambe, no? 592-6449, 592-6449 ta e number ku bo por yama pa asina bo tambe reserva un luga pa bo yu tambe por siña toka drum y otro despues di kuater siman di les nan ta duna bo un presentashon den Kas di Kultura abo komo mayor bin disfruta y ta orguyoso di bo yu di loke el a siña.